Þá erum við að hefja hér 200 metra fjólsum, 200 metra skriðsum Karla. Það sindir á annari braut, Sveinn Luxemburg, á þriði braut Sveinn Montenegro eða Svartfjallalands, á fjóru braut Sveinn Íslands, á fimmtu braut Sveinn Monaco, á sjöttu braut Sveinn Möltu og á sjöundu braut Sveinn San Marino. Landsmeti í þessari greinu 7.41.12 og við skulum sjá hvernig þeim gengur strákunum. Fyrstu til að stinga sér fyrir hönd Íslands er Kristján er Þröstur Bjarnason. Þeir eru hér á braut nummer 4. Tilkvöla í aft, þetta er svona fyrstu 100 metrana og svo fyrir svo þetta skegja á milli. Rólegt eins og er. Íslenska sveitin snýr 15, 27, 68 eftir 100 metra. Anton Svein Mekki, Christoph Meyer, Markus Senton to proceed to the area for medal ceremony. Isabella Ioannou, Karagnis Arngel Zlotir, Nadja Dudo, Anton Svein Mekki, Christoph Meyer, Markus Senton, please proceed to the area for medal ceremony. Sveit Íslands er hér í þessum pakka hér. Fjörðu braut, fylgdurlega í aft, eftir 200 metra, þá stingur Kristinn Þórarins hér, tökur hann við að Þresti Bjarnasinni og við erum þriðju í skiptingu, 1.56.61 er millitíminn okkar. Við snúum fyrst hér, nú misti ég af töflunni. Snúum fyrst hér eftir 300 metra. Kristinn sindur þetta af öryggi. Á braut 6 er Malta. Hún heldur vel í við okkur. Fimmtu braut er Monaco. Svo annari braut er Luxemburg. Sýnist á öllu að það sé Kristoffer sem að hafi sé að synda núna fyrir Íslands hönd. Upplýsingarnar sem ég hafi voru frá þjálfurunum þar sem að
Þóra Kristín Þórarinsson, en það gæti hafa skjólast til. Og við erum í öðru sæti eftir hérna 300 metra. Nei, ég er náttúrulega að rugla, Kristinn er búinn að synda. Kristoffer er að synda, hann er í þriðja legnum. Þá er það orðið þannig að Sveit Luxemburg er hér leiðir hér sundið. Sveit Monaco er hér í öðru sæti og Sveit Íslands í þriðja þegar að síðasta skiptingin fer fram og Patrik Viggo tekur við fyrir okkar hand. Meiti tími íslensku sveitarinnar er 5.50-70. To proceed to the area for medal ceremony, Anton Sveimäki, Christoph Meyer, Markus Sento, please proceed to the area for medal ceremony. En þá er röðin svo sama. Við sjáum að Patrik sýndir þetta öruglega og sækir aðeins á Sveit Monaco. En Luxemburg hefur líklega tryggt til sigurinn í þessu boðsundi nú þegar. Það er ólíklegt að það náist þessi munur. Hér er Sveit Íslands að byggja sér líklega þriðja sætið, bronsverðlaun á tímanum 7.48.21.